y menos interrupciones. Radio Corazón, única como tú. Es momento de enamorarse, es momento de sentir. Esta es la hora en Radio Corazón. Son las 7:30. En el mes de la patria, hasta 50% de descuento en miles de botines, zapatos, zapatillas y sandalias. Te esperamos en Footloose. Desde el desayuno, yo confío en Pulp para darle a mi familia lo mejor, porque Pulp tiene vitaminas B6, B12 y un alto contenido de vitamina C. Además, no tiene preservantes. Pruébalo en sus riquísimos sabores, durazno y mango. A mis hijos les encanta. Todo el día Pulp. Esta es tu radio favorita, Radio Corazón. La 94.3 en Lima, única como tú. Unilabs le ofrece la prueba molecular para el diagnóstico del COVID-19 de la manera más rápida y fácil. Separe su cita para el día siguiente en unilabs.yoinas.com. Más información en unilabs.pe. Para los recreos de hoy, reinventamos el timbre en casa. ¡Recreo, chicos! Todo para que tus hijos disfruten la nutrición de Milo, listo para tomar en cualquier momento del día. Con hierro, vitaminas, minerales y malta. Milo, nutrición lista para tomar en los nuevos recreos. Anota, la 94.3 en Lima es Radio Corazón, única como tú. Enamorados de nuestro país. Felices fiestas patrias en Radio Corazón. Lita, buenas noches. Te saluda Sarita del distrito de Catacaos, departamento de Piura. En esta linda noche deseo que este 199 aniversario patrio sigamos luchando más unidos que nunca por nuestras metas e ideales como país. Dios los bendiga por acompañarnos en estos momentos. Cuídate, Carlita. Por favor, puedes poner la canción El poder de tu amor de Ricardo Montaner. Muchas gracias. Radio Corazón. Tengo que reconocer que me sorprendió el amor. Me enamoré de ser y tú eres el agua. Desnudo al aire libre estaba mi corazón, hablando solito con su corazón. El poder de tu amor que me eleva a lo profundo como un globo hasta el cielo. El poder de tu amor me sumerge a las alturas y me corta la respiración. Yo te juro, no miento, que tu amor tiene ese poder. Decir que te amo hasta la luna, eso no bastará, a menos que haya otra luna la eternidad. Los seres solo son humanos si saben justificarlo, que son más humanos si pueden amar. El poder de tu amor que me eleva a lo profundo como un globo hasta el cielo. El poder de tu amor me sumerge a las alturas y me corta la respiración. Te juro, no miento, que tu amor tiene ese poder. De nube en nube va el amor, de rama en rama va el amor, de beso en beso va el amor a la cama.
falta la respiración. Yo te juro, no miento, que tu amor tiene ese poder. Radio Corazón. Del cielo, de tu amor, el poder de tu amor. Radio Corazón. En la 94.3 de Radio Corazón presentamos Un Nuevo Latido. Falta Amor. Sebastián Yatra y Ricky Martin. Escúchala solo por la 94.3 de Radio Corazón. Única como tú. Nuevo Latido. Que yo iba a lastimarte y que no me iba a quedar. Yo sería el culpable, que tú ibas a llorar. No es cierto, no es cierto, no es cierto. No hay nada más difícil que aprender a mentir, fingiendo que estoy vivo cuando voy a morir por dentro, por dentro, por dentro. Y tú, es fácil para ti olvidar. Nunca quise nada más, siempre fue muy tarde. Me haces falta, amor. Explícame qué te hizo falta, amor. ¿Será todo eso que me falta, amor? Si lo único que me hace falta, amor, es ese amor que no me das. ¿Por qué me obligas a dejarte atrás? ¿Por qué me obligas a sentir? El odio no puedo evitar. Solo espero que al final el amor no te falte. Si yo lo encuentro en otra parte. No quiero disimular, no quiero hablarte. No quiero que al despertar quiera besarte. Voy buscando una razón para olvidarte. Entre más lo intento, más me cuesta. Corazón. 7 de la noche con 40 minutos. Falta Amor, una canción que nació en plena cuarentena junto a Ricky Martin y Sebastián Yatra. En el mundo nos falta amor, pero estoy segura que después de esta situación tan difícil, tan complicada, vamos a ser mejor como ciudadanos, como personas, más solidarios, más
abrigo, que nos cuida. No simplemente el Perú, señores, sino todo el mundo. Por eso, mañana disfruta el 28 de julio. Yo sé que es de una manera distinta, que tal vez ya tenías planes de viajar, de irte por ahí, de desconectar un poco, pero a veces uno nunca sabe lo que pueda pasar y hay que aprender de cada experiencia que la vida nos otorga. Quédate escuchando en Radio Corazón. Gracias de verdad por mandarme sus mensajitos, por comentarme que están, no sé, ahorita tal vez tomándose un lonchecito, ya camino a casa después de un día de trabajo, siempre con las medidas de prevención. Gracias por abrir tu corazón conmigo. Y recuerda que ahora puedes escuchar Radio Corazón en cualquier momento y en cualquier lugar. Descarga gratis Audio Player Perú y escucha la música que acelera tus latidos desde tu celular. Descarga gratis Audio Player Perú y lleva toda nuestra programación a donde quieras. Audio Player Perú es una app oficial del grupo RPP, disponible en Play Store y App Store. Descárgala y no te pierdas de nada. Quédate aquí en Radio Corazón. Aléjate de mí, pues tú bien sabes que no te merezco. Quisiera arrepentirme, ser el mismo y no decirte esto. Aléjate de mí, escapa, vete, ya no debo verte. Entiende que aunque pida que te vayas, no quiero perderte. La luz ya no alcanza. No quieras caminar sobre el dolor descalza. Un ángel te cuida y puso en mi boca la verdad para mostrarte la salida. Y aléjate de mi amor, yo sé que aún estás a tiempo. No soy quien en verdad parezco y perdón, no soy quien crees. Yo no caí del cielo, si aún no me lo crees, amor. Y quieres tú correr el riesgo, verás que soy realmente y hacer llorar a quien más quiero. Y aléjate de mi amor, yo sé que aún estás a tiempo. No soy quien en verdad parezco y perdón, no soy quien crees. Yo no caí del cielo. ¿A quién más?
Si te preguntan, ¿qué radio escuchas? Responde, yo escucho Radio Corazón, única como tú.
despedir, beso de chocolate a toda la gente hermosa que de verdad me ha estado mandando un mensajito de diferentes partes del Perú, Ayacucho, Cajamarca, Chiclayo, Pucallpa, Piura. Sé que teníamos distintos planes para estas fiestas patrias, pero ante esta situación tan difícil y tan complicada hay que apechugar. Así que por favor a toda la gente hermosa, quédense en casa, por favor, disfruten. Familia, al lado de los tuyos, agradece que están con salud. Desde aquí te mando un gran apachurro, un beso de chocolate a la distancia. Y bueno, que estas fiestas patrias nos unan más y nos ayuden a poder afrontar esta situación difícil, pero de la mejor manera, siempre siendo responsables. Quédate en tu casa por eso, quédate escuchando Radio Corazón. Ya llega Chiqui con Cosas del Corazón. Yo mañana no hago programa, paso un 28 junto a mi familia. Besitos inmensos y vamos con Alejandra Guzmán y esto es Día de Suerte por Radio Corazón en Lima, la 94.3. Se rindió entre estrellas de cartón, perdí la ilusión que llegara un ángel me levante y que me pida que lo ame, y de pronto un día de suerte se me hizo conocerte y te cruzaste en mi camino. Sientas lo mismo. Dicen que este loco amor no tiene solución, que tu mundo y mi mundo no, que tu mundo y mi mundo no. Entre estrellas de cartón perdí la ilusión que llegara un ángel me levante y que me pida que lo ame, y de pronto un día de suerte se me hizo conocerte y te cruzaste en mi camino. Ahora creo en el destino, tenerte por siempre conmigo, pero más suerte es quererte tanto y que tú sientas lo mismo.
Cuando sientas que las palabras no son suficientes, deja que la música hable por ti. En Radio Corazón tocamos las mejores canciones de amor. Camina conmigo. Sintoniza la 94.3 en Lima y expresa todo lo que sientes. Olvídate. En julio, somos tu radio favorita para escuchar las mejores baladas. Hoy te pido perdón. Radio Corazón. Única como tú. En Radio Corazón, la hora llega gracias a Cielo Alcalina. Son las 7:57. Cielo, eleva tu vida. Si cortas tu pelo para que crezca más, mejor repáralo. Nuevos tratamientos reparación de queratina de